دونك اليوم العادة باش نحكيو على الكتالوج نتاع شهر هدايا، دونك لو كتالوج سي 3 اللي هو هذا، دونك حتى الفيزيوال نتاع الكتالوج محلاه خاطر فما نوفوتي اون فيت اللي هي باش تعطينا هكا لو كوتي جلو و بون مين لا بوتي. Mais donc, qui m'a rappelé donc le catalogue, bon, il n'y a pas beaucoup de nouveautés à la chaleur, mais on a beaucoup d'offres, donc je n'ai pas eu les nouveautés facilement comme rapidement. Et bah, je suis sur mon les adaptifs qui les offres à l'évangile, les offres à l'évangile, on a des offres à des produits complémentaires, mais des nouveautés, ou bien sûr, on a un téléphone à côté, comme ça, je n'ai pas les commentaires en termes, mais je n'ai pas surtout. Si vous avez des questions, et les moments, moi, ça petit, bien sûr, des questions, moi, les nouveautés que je fais pas, voilà, et les produits de la Cali, fait le direct. Donc, bonjour, bonjour, bonjour. Ça me fait toujours plaisir de chercher, je pense, comme les produits, bien sûr, qui m'accolent une chale, ou, c'est, les, en général, les lives, les domaines, on va jamais, de chercher, monter sur votre produit, quel que soit le choix avec mon personnel. Voilà, hâte de vous تاخدوا بالكتالوج نتاعكم وتفصلوا لي البروجي للعباد اللي هما انتريسي باغ لي برودوي اولي فلام. نبداو بالنوفوتي الاولانية واللي هي دونك سي ان سوان، سي ان كومبليمون دو سوان بور لو فيزاج، هما دو برودوي دو لا جام اوبتيمال، نعاودو نفكركم من هذوما زوز. اوكي، دونك نعاودو نفكركم جوست بلا جام اوبتيمال، لا جام اوبتيمال تعرفوا انه في اولي فلام بوكو دو مارك. اللي هما تابعين لأوريفلام في الصوان دو لابو كي بزاف المكياج مكياج في الشيفون بار كونسيرنون لي صوان دو لابو عندنا لا جام بريميوم اللي هي نوفيج نوفيج سي اون مارك اللي اللي ا باز دو دانجريديون ناتشوريل بيان سور مي سورتو بيرفورمانس دونك سي لا جام لا بلو بيرفورمانت اي لا بلو افونسي ان تيرم دو تكنولوجي معناها في نوفيج ديما نستعملوا لي ديرنيير تكنولوجي موجودين سور المارشي ديال الكوزميتيك ومش كان هكا حتى لو ديبارتمون لو بلو كرون ديبارتمون في اوريفلام تعرفوا اللي هو لو ديبارتمون ريشيرش ديفلوبمون اكبر ديبارتمون في اوريفلام اللي هي عروش ديبارتمون ريشيرش ديفلوبمون بكل فاسون تنجم تدخلوا على اوريفلام بيان سور في الانترنت وتقراوا وتشوفوا كو اكبر ديبارتمون هو نتاع الريشيرش ديفلوبمون اللي هما نعملوا لي ريشيرش يعملوا معناها دي ريشيرش على طول العام باش ينجموا يعطوا لها دي فورمول اللي هما سي دي فورمول افيكاس وبيان سور تري بيرفورمون في الديبارتمون ريشيرش ديفلوبمون سي كيف كيف لي نوفيل تكنولوجي لا بلوبار دو تون تلقاهم كريي بار دي دكتور اللي هما ولا دي شيرشور اللي هما يخدموا على اوريفلام اللي هما سي دي لو ستاف نتاع اوريفلام وديما تلقاو فما دي تكنولوجي اللي هما يكونوا معناها جوست اوريفلام دونك نرجع نقول بالعربي براءة الاختراع دونك هذايا سي شنو هما لي تكنولوجي نستعملهم سيرتو في الجناح نوفيج الحاجة الأخرى سي كو نوفيج زاد ديما نلقاو عندنا دي تيست كلينيك اللي هما سي دي تيست كي سون في سور على نومبر من لي كونسوماتور من العباد اللي جابونا لي برودوي دورون ثلاثة شهور ومن بعد ثلاثة شهور هذوكا نلقاو لي ريزولتا اون فيت اللي نحب نقولو سي كي تلقاو في كتالوج دي شيفر يقول لك باغ اكزومبل فوز الي افوار اقل ليد 30% راهو كي نحطو 30% 40% 70% ولا حتى 100% راهو سي دي شيفر معمولين معناها خديناهم من les consommateurs, on a qui font mal les tests cliniques, c'est des tests, les tests, les résultats, les tiges, elles les tenaient à bas, elles gèrent le produit à la bête, ok, à la bête qui, comme en fait, la col. Donc, bah, je donne les rapports en termes, on a fait le taux d'efficacité, à des produits réels efficaces, à la bâche interne. C'est des tests laboratoires, à mener, ou des tests dermatologiques simples, ou bah, on a juste,
les résultats. Non, donc, qui ont pour le C40%, ou les DSI éprouvés, qui m'appellent par rapport les tiges de chupin à l'arbre de Nijango. Et les, concernant Novage, concernant Optimal Sortilance, dit, ah, Novage, je vois, alors, c'est une gamme, c'est une marque plutôt, elle est plus, sans dire, c'est pas bien, en cours de Arlin, elle est mise en offre à Axel, plutôt, des produits, des actifs naturels, et moins de technologie qui m'a Novage, ok? Mais, sur le terme efficacité, bien sûr, elle a les résultats en termes optimales, que l'on a mis des tests cliniques, ou en termes, bon, en général, qui se lance sur l'agence de Novage, l'agence de Optimals. Optimals, c'est plus qu'il a démarré des catastrophes, disons, qu'il a démarré des cas, il y a un produit, il y a un plus fort, il y a plus un appui, le bachat interne. Donc, on va mettre l'agence Optimals, c'est lui là qui est qui est en train de faire des choses qui sont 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 en train de faire des choses la gamme en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses qui sont en train de faire des choses qui sont des tâches légèrement éparpillées, mais un mosaïne à l'ouge, mais il y a un masque vraiment qui m'a masqué dans la salle de la place. الحاجة الأخرى اللي نجم نعطيوها تولي نحكي على أوبتيمال جست بور كونكلور رابيدمون، الحاجة الأخرى اللي نجم نعطيوها أوبتيمال سي كو باغ إكزومبل احنا نعرفوا إنه لو ديرنمون هرمونال يجي سيرتو في البيريود ديال الغروسيس، دونك هوني أي إنسان معناها أي امرأة حبلة تنجم تستعمل لاكار أوبتيمال إيفيك أوت بور بريفينيغ كي بريفونسيون كي أن برودوي بريفونتيف باش ما تطلعليش بس. Mais donc, c'est un ملخص شوية. Bien sûr, on va chercher les produits d'origine, mais nous, c'est des produits spécifiques, par exemple, Pure Skin, et nous, on va laver les gens comme un acné, par exemple, bon, mais acné et acoyer, ce n'est quelques boutons sur le visage, et surtout une peau mixte avec des poils noirs. Des comédants, n'importe quoi, l'œuvre nature, anyway, les peaux sèches, mixtes, grasses, effectives. Donc, fermesse, c'est des rois. Il y a un petit éclat pour le visage. Fermesse, en fait, il faut ta rouge avec, un ton ou la deux tons. On est un chou ta, je n'ai rien dit, ça, ou ta chou. Mais, par exemple, là, j'ai pas de problème de داسة كل مي خرجت من السيل حسيت روحي هكا سمرت شوية نحب نعطي ان كو ديكلاب او لو فيزاج راح نجم نستعمل لا جام فيرنيس بيان سور تو لي برودوي اللي كنت نحكي عليهم نجم تمشيو على قادم لو فيتمون او فيلان باغ كونت تلقى تو لي برودوي الكل كيف كيف تلقاهم سور لو كاتالوغ وعندكم لا بوسيبيليتي تشوفوا لو كاتالوغ اون ليني مي هو يفو ميو افواغ لو كاتالوغ اللي تجي كون حاجة تنجمو تواقفو وتشوفو لي نوفوتي وزاد فما التكنولوجي سكراتش اند سنيك باش نجمو تشمو لو بارفان وشاك بنصح عباد الكل انهم ياخذوا لو كاتالوغ اون بابي والكاتالوغ ولا تو سكي اون لين سي فما دي برودوي تلقاهم في الكاتالوغ تلقاهم على لو سيت نتاع اوريفلام. Donc les produits complémentaires à Fulcani au milieu, il y a déjà des produits complémentaires, je l'ai fait avec Marrage ou Novage. Alors on a des produits complémentaires et il y a la gamme Optimals, donc qui m'a fait donc deux masques, donc un masque hydratant et un masque purifiant. Les deux masques, les deux masques, je me fais comme les actifs purifiants, ou je fais ça comme je suis en lourd. نجم نستعملو مع بعضها ما نجم نستعملو سيباريمون على خاطر كل واحد فيهم وعندو عندو افيكاسيتي نتاعو دونك ماهمش الكل ماهمش زوز كيف كيف واحد بلوس يخدم هيدراتاسيون والاخر بلوس يخدم على ديزون على نظافة لابو وعلى تجديد خلايا البشرة في لابو. البرودوي اللي باش نحكي عليه اللي هو سي لو ماسك هيدراتون دونك اللي هو هذا الازرق كيف كنت نقول لكم بكري على الجام اوبتيمالز سي جام كي بلوس انسبيري دو لا ناتور هي توت لي مارك اللي موجودين في اوريفلام سو انسبيري دو لا ناتور مي بلوس كي نشوفوا حتى لو باكاجين نتاع اوبتيمالز ريغاردي لو باكاجين كومون اي سي دو كارتون
bien, avec la feuille, donc vous n'y êtes rappel de la nature. Donc le packaging est cool, c'est sympa, ok. Donc c'est un packaging écolo. On a quelque chose pour l'intérieur, le produit qui fif. C'est un produit donc bio. Le packaging, juste pour que je ne sais pas. La chose nouvelle, c'est une compte dorénavant. Les articles qui sont aujourd'hui le produit, je vais vous montrer un packaging. Donc les sables, je vais vous montrer. OK. Donc demain, vous m'avez dit que vous avez les articles qui sont aujourd'hui fait le produit, ou bien sûr, vous êtes à le point et vous avez fait une éco-friendly. Donc, qui va par exemple, les packaging pour le carton, c'est deux produits qui vont recycler et non pas des produits qui vont jeter dans l'industrie AD. Les actifs, il m'a aujourd'hui. L'actif de l'huile, il m'a aujourd'hui fait le produit masque hydratant. Et c'est la plus importante, au collabit qui est l'ingrédient en avant, je suis directement ici le produit, il voit l'acide hyaluronique. L'acide hyaluronique, très content, il faut que nous, c'est une molécule, maujoude, dans le bâche interne. Donc, maintenant, on a l'acide hyaluronique, fait le bâche, je suis molécule de l'acide hyaluronique. هي هي كما نقولوا احنا الريزيرفوار نتاع الميتال في انك نشربوا الماء احنا كل اورغان في البدن نتاعنا يخرج احتياجاته في الماء كما لابو داخل الاحتياجات نتاعها في الماء ونستوكيو في الموليكول اللي هي اسمها لاسيد هيالورونيك. حتى نعرفوا زاد حاجه اخرى تريز امبورتون انه لاسيد هيالورونيك الموليكول هذيا تاخذ 1000 مره قد الحجم نتاعها كميه من الماء. داكور؟ دونك تاخذ 1000 مره معناها قد ما تبدا لابو اللي ايدغاتي وقد ما سي كو عندنا اون كونتيتي سوفيزون من لاسيد هيالورونيك. دونك لاسيد هيالورونيك يكون موجود سوف كو زاد بالعوامل الطبيعيه اللي احنا نعيشوا فيها دونك لونفيرونمون اللي احنا نعيشوا فيه كيف كو سوا من برا ومن الداخل دونك تو سكي ستريس براني والستريس الداخلاني يأثر على البشرة نتاعنا دونك من النواحي الكل اي سورتو كوتي ديغراتاسيون دونك لي موليكول نتاع السيرونيك نجم تنقص بالعمر ولا بلو ستريس اكستيريور ولا انتيريور اللي نعيشو فيه. هذاك علاش ديما ننصحو ان ناخدو لاسيد هيالورونيك اون كومبليمون. كيفاش؟ بيان سور نجمو ناخدو اون كومبليمون اليمونتيغ مي سورتو نجمو ناخدو من باستعمال لي سوا اللي هما يديو في سون ليزاسيد هيالورونيك دونك او بيان في لي سيرام في لي كريم ولا زادا كي نعملو ان ماسك ا باز داسيد هيالورونيك سي تخي تخي بيان على خاطر سافا ايدي لابو باش البشرة نتاعنا تولي تولي اكثر ايدغاتي و بلوس اون ايدغات لابو راهو سي تخي امبورتون. هو راهو نقولو ديما احنا الماء هو اساس الحياة اي سي فغي خاطر ميم بور لابو راهو سي تخي امبورتون باش نشربو الماء وباش نخليو الماء يقعد في البشرة نتاعنا. ساعات نشوفو دي كا انو عندهم البو ديزيدغاتي، البو ديزيدغاتي راهو يا جماعة سي با اون بو سيش، اون بو سيش هي سي لو مونك اون سيبوم، اون غرا، اون زيوت، اوكي، وهذا يسير على سطح البشرة، وان جينيرال البو اللي تبدا سيش تبدا بشرة ما فيهاش بغيونس، تبدا البو اللي مات ما فيها حتى لمعة. باغ كونتخ البو ديزيدغاتي هي اللي تقشر، خاطر لا ديزيدغاتاسيون تكون من الداخل، دونك واحدة بو سيش ناقصة زيوت، دونك وساهل تصليحها على خاطر باش نصلحو من الطبقة البرانية، باغ كونتخ البو ديزيدغاتي هي اللي أصعب على خاطر هوني باش نحكيو على لا موليكول دو سيدي لونيك واللي هي الانتيريور. دونك هوني اون فا سوانيي ليدغاتاسيون شربين الماء مي مش كان باش شربين الماء مي زاد لازمنا نستعملو دي برودوي اللي هما فيهم لا سيدي لونيك باش نزيدو نقويو الموليكول نتاع لا سيدي لونيك باش نجمو نحطو اكثر ماء في البشرة نتاعنا. سوف كو ساعات كل واحد عنده ايكوت زغاغي تقول لي انا راني نشرب في الماء وي يعطيني الصحه باش نشرب في الماء مي ساعات فما ديبو اللي ما يشدوش الماء في البشره دونك فما بشرات انه الماء اللي في وسط البشره يتبخر بطريقه اكثر من الطريقه العاديه. هذاك علاش نستعملوا دي برودوي بور ديزيدغاتي كيما باريزومبل ديو الماسك. ليفيكاسيتي شنو هي؟ معناها شنو باش نعملوا؟ باش اون فا ايدغاتي باش نعطيو اكثر موليكول تاع اسيد هيالورونيك باش نعطيو اكثر ماء
للبشر بتاعنا من الداخل. مي زادا انفورمي ان فيلم، الفيلم هذاك شنو باش يعمل؟ يبقى امبيشي لو دو سي فابوريم، باش يخلي يمنع الماء باش يخرج. وهذايا سي اون تكنولوجي كي تخي تخي افيكاس، على خاطر هوني باش نمسو ان بوان كي تخي امبورتون اللي هو نسميه لوتو هيدراتاسيون. تو البشرة نتاعنا ان فيت ال سو هيدرات وحدها. دونك الماء يعود يخرج من البشرة نتاعنا، نحسبو هذايا البشرة نتاعنا البرانية، تعود الماء باش يخرج ويتبخر، دونك يلقى روحو يدور ان سيركل فيرمي. اي سي تخي تخي بينيفيك بور لا بو، سي تخي بيان للبشرة نتاعنا كيف نبوستيو لوتو هيدراتاسيون. كي نعمل هيدراتاسيون شنو باش يصير؟ أباغ كو البشرة نتاعك باش تكون بيان سور بيان هيدراتي، وشي باش نشوفوه احنا شنو الحاجة نشوفوها بالعين المجردة من بعد. كيف كون جيدغات لابون تاعي بالبدا؟ أول حاجة هي بيان سور باش يتنحاولنا هذوك لي بلاك اللي تقشروا في البشرة نتاعنا، ظاهرة البشرة نتاعنا مروية، إي أو ميم طون أن إكلا. قد ما جي الغالي قد ما نحط سيدي الهوني قد ما راهو لابون تاعي باش تعطي أن إكلا، أن إكلا بيبي معناها البشرة نتاعنا. دونك هذايا سي لو ماسك هيدراتون. مانيش باش نلقى كاين لا موليكولا سيديالوني، دونك انا حكيت اكثر على لا سيديالوني، مي باش نلقى كيف كيف ان سكر، لو سكر دو فرانبواز، ان سكر من الفوي، سي ان سكر ناتشورال اللي كيف كيف يفا دوني اون هيدراتاسيون بو لا بو. مي لاكتيف هذايا الحاجة اللي فيه هو سي ان انتي اوكسيدون ضد الاكسيدان، وبيان سور كي ناخذ ان برودوي انتي اوكسيدون على خاطر لوكسيداسيون دو لا بو ال سو في كيما قلت لكم كيف كيف بال لو ستريس اكستيريور و انتيريور. دونك كي نستعمل ان برودوي انتي اوكسيدون وي وي باش نجم جيكيليبر لا بو ديجا تولي لا بو ديال ايكيليبري، اي او ميم طون تعطيني اكثر اكلا من قبل، اي سورتو كو لا بو ان فا اتر اون بو سيل. دونك هذايا البرودوي الاولاني. معلومه تري امبورتون سي كو لاكتيف بلوتو لو ماس هيدراتون راهو يمشي مع كامل انواع البشره، مش على خاطر انت عندك بو غراس كو ما تنجمش تستعمل لو ماس هيدراتون. فسرتك بدري قلت لك راهو سي ان ماس بو تو تيب دو بو، على خاطر هوني يبا تريتي ليدراتاسيون. ليدراتاسيون ما عندنا حتى دخل مع اون بو غراس. بو غراس سي زيوت، هوني باش نعطيو اكثر الماء، باش نحاول نبسط اكثر باش عبيتكم تفهموا. دونك حتى كان عندك اون بو غراس راه تنجم تكون البو نتاعك غراس، دونك تصنع في برشا زيوت، اوكي، مي ماهيش قاعده تستحفظ على الماء داخل البشره، دونك تنجم تكون اون بو ديزيدغاتي. اللي نحب نوصلو انه راهو لا بو ديزيدغاتي هي ماهيش نوعيه بشره، هي حاله. معناها الحالة ديما نلقاوها في كامل أنواع البشرة، أنواع البشرة هما شنو؟ هما لا بو سيش، لا بو ميكس، إي لا بو غراس، هذوما ثلاثة أولى لا بو نورمال بيان سور، هذوما أربعة أنواع نتاع البشرة. الحالات ديفيرونت، وفما برشا الحالات، دونك ليتا نتاع البو، فما لا بو ديزيدغاتي، فما أون بو سونسيبل، لا بو ماتور، اللي نلقاوهم ينجموا يركبوا على نابوغ كيل تيب دو بو. معناها نجم نلقاو باغ اكزومبل اون بو سيش، اوكي، اي ديزيدغاتي، ولا نجم نلقاو اون بو سيش اي ماتور، ولا اون بو سيش اي سونسيبل، كيف كيف اون بو غراس اي ديزيدغاتي، ولا غراس وماتور. دونك هذا الفرق بين حالة البشرة ونوعية البشرة، اوكي، دونك ليتا دو لا بو والتيب دو بو، دو شوز كومبليتمون ديفيرونت. هذاك علاش لو ماسك هيدراتون سي ان ماسك اللي يمشي مع كامل انواع البشر. الماسك الثاني واللي هو سي ان ماسك بيوريفيون، دونك لو ماسك بيوريفيون اللي هو هذايا باش نلقاو فيه ان اجون استرانجون، وباش نلقاو فيه باش نفسر كم شو معناها، وباش نلقاو فيه زاد لو شابون الفحم، اوكي، دايوغ من لولو من لولو شوفوا لونو كيفاش أكحل شوية، باغكونتخ ما وردتكمش لا تكستور نتاع ما وردتكمش لا تكستور نتاع لو ماسك هيدراتون، سي أون تكستور شوفوها كيما شفتوها كيفاش كيما الجيل، أون فيت، هذاك علاش إلي هيدراتون، وهذاك علاش يتماشى مع تاع أنواع البشرة، خاطر ما نجمش نجي على البو باغ إكزومبل غراس ونحط أن ماسك غرا. اوكي تكستور نتاعو غراس، اوكي، خاطر كي نخدمو لا فورمول نتاع لي برودوي كوزميتيك بيان سور
nerveux sur la composition, à la chose à jour de ce machin interne avec les chantiers de résultats, mais c'est nerveux la texture dans le produit. Une texture, ça fait demain un autre. Maintenant, il y a une texture fluide, une texture crème riche, une texture crème normale, une texture émulsion. On a vraiment plusieurs sérums, essences, donc on a plusieurs textures, ou bien sûr la texture est très importante, puis je sens mal, je trouve texture, je sens mal, à la vache d'intérêt, que ce soit, elle est l'oreille, elle est vache d'intérêt. Maintenant, le produit purifiant, vous voyez que je n'ai pas Nakaofi est plutôt un actif, la saponine, c'est un actif naturel, surtout dans les produits nettoyants. Donc, c'est l'activité, en fait, une plante naturelle et l'ortie blanc. Donc, qu'est-ce qu'il va faire? Il va aider la peau, pour régénérer les cellules. Donc, éliminer les cellules mortes, bien sûr, on ralue place à les cellules jeunes. Qu'est-ce qu'il fait? Il a des pores dilatés, donc il va minimiser l'apparence dans les pores, mais il va des, le point dans les pores dilatés va changer, En général, qui dans les MSM, c'est que j'ai une peau grasse. C'est la sortie qui fait que c'est dans le machin faire. Le problème, c'est que là où, dans les produits cosmétiques, il y a aujourd'hui partout dans le monde, là où, maintenant, on resserre un sac complètement les pores. Et là, je vous en prie, on resserre choyé, on minimise choyé, et on resserre choyé les pores internes, ou là, là, je vous les produits, là, je vous enfloute l'apparence. Le temps, il est un peu flouté, mais de telle façon, et nous, les pores, mais les rouges, vaches. Donc, le saponine, vous l'avez énorme, donc très très bien, parfait. Donc vous savez, arrêtez comme à la saponine, elle est voilà, donc venez à l'ortie blanc, c'est un astringent et en même temps, c'est un produit qui va accélérer la régénération cellulaire. Comme je fais l'actif fini au niveau le charbon, donc charbon, bien sûr qu'il me contente comme bébé, là où les actifs charbon sur le packaging sur le côté, au niveau je dis nos autres. Donc le charbon de bois, est par combustion dans l'eau, donc la combustion dans l'eau, bien sûr, mais faible. Très bien. Donc, par combustion de bois, le charbon est barbacha ou la malfite combustion. Donc, la poudre est décapée par le charbon. C'est un masque, bien sûr, allergique. Hein. Donc, oui, le masque allergique, il n'est pas accès, bien sûr, mais je vous souhaite que le masque allergique, il est bien de une peau sèche. Okay. Donc, on dit accès, le masque aidé et le masque purifiant, accès des mèches à ma peau mixte, ma peau grasse, ou la peau normale. Okay. Mais, t'as vu que c'est simple, c'est la vache, il y a une simple, que le verre est doigt doux, ou la simple, zous, qui est une simple, zous, ma barre. Zous, ma barre, je me dis simple, en même temps, on est zous, ma barre, on fait la seule. Là, je me sens sur une peau mixte. Donc, la peau mixte, c'est l'idée à faire des zones, la zone T, où ça n'est qu'une zone grasse, ou le reste, dans le gel, je sais pas où, qu'une limite chère ou la normale. Donc, là, juste une chose à t'assurer, je suis allée comme ça, في الكتالوج حتى زاد سور لو سيت ولا في الكتالوج اون لاين تنجم زاد تشوفوها لازم يلقى البرودوي وينو شغل لا واش العادة سي لا بيه دونك باش تستعملو نصف بعضهم استعملو بالطريقة هذي
اوكي. دونك نحطوا لو ماسك بيوريفيان اللي هو هذا سور لا زون تي بوني وبوني سور لا زون تي اوكي كيما هكا. ولو ريست اللي هو لو برودوي هيدراتون دونك لو ماسك هذايا لازلق باش نحطو في لو ريست دو فيزاج. وهم يكونوا اون تريتي اون بو ميكس طبعا لازم تحمل اون ميم طون اون تريتي لا زون كي تري غراس ولا بيوريفي باش نرفع اكت باش نجيب لي سيلول ما اي اون ميم طون اون هيدراتي لا زون اللي هي ديزيدراتي واللي ناقصه هيدراتاسيون. مي سينو نجم نسالو سيباريمون شو معناها؟ معناها نجم باغ اكزومبل جمع هذايا عملت نقولوا احنا بثلاثه جيت عملت لو ماسك بيوريفيان اوكي و ابخي عملت سيباريمون ان ماسك لو ماسك هيدراتون دي بعدو معناها نحط لو ماسك بيوريفيان سو تو لو فيزاج اوكي نخليو 10 مينوت ومن بعد نشل الماسك نتاعي. بيان سور الماسك ديما نحطوه على بشرة نظيفة سينو نشل ومن بعد نحط لو ماسك هيدراتون. دونك نبداو الماسك بيوريفيان سي نورمال سي لو ماسك كي فا بيوريفي كي فا نتوايي ومن بعد نحط لو ماسك هيدراتون. ولكن نجم نبدا بوز اسباسي لي طون في وسط الجمعة استعملت نهار ثلاثة باغ اكزومبل استعملت هذايا تقول انت نهار واحد باش نعمل ان سون بلوس بوستور هيدراتاسيون باش نقوي هيدراتاسيون تاعي وقت نستعمل لو ماسك هيدراتون. جيسبيغ كو جيتي كلير على لي دو نوفوتي هذوما نتاع الاوبتيمال سوريتكم لي ديتاي. بيان سور ما تنساوش اللي فما فيديو عملناها خصيصا حكيت فيها على لي دو ماسك هذوما كيفاش نستعملوهم دونك بيان بلوس دي ديتاي تنجمو تمشيو على لاشين يوتيوب نتاع اوريفلام تحطوا جوست اوبتيمال تحطوا اسم لو برودوي يطلعولكم يطلعولكم تطلعلكم الفيديو هذيا نتاع اوبتيمال نجم يطلعولكم زاد توت لي فيديو نتاع توت لي جام اوبتيمال اي نون با كو لي برودوي كومبليمونتير. جوست باش نفكركم بحاجه انو لي برودوي كومبليمونتير هذوما يتماشيو مع توت لي جام نتاع اوبتيمال دونك نجمو vous associez Zidou les produits complémentaires Zidou à les gammes Optimals. En force de venir à la fin de chaque année, Optimals a une offre dans la gamme Age Revive, si ma mémoire est bonne, je ne me souviens pas. Allez, Age Revive. Donc, Edgar, ok, faire donc réduction de 45% grâce à la même fumée Tarfid à la gamme Age Revive. Donc Najmo comme Age Revive Fruit and Studio avec des prix bien sûr belle remise 45% ou Najmo directement les deux masques l'un et les chers que les produits complémentaires les légales. Les produits complémentaires là où on a une réponse à c'est très important que je sème un produit complémentaire. Je fais un vegan par produit complémentaire, quel que soit le produit que je m'envoie. Masque, gommage, masque hydratant, masque purifiant, masque éclaircissant, masque hydratant, un produit complémentaire, quel que soit le gars, là où ils y disent, il fait le résultat de soin, de la routine de soin, mais qu'ils savent faire. Ok, ou quand on sème des produits là, pour la peau, bien sûr, il faut choisir les bons produits, mais ça mouche n'importe quoi. Le résultat, il est plus accéléré. Ok, donc, Age Revive, juste un rappel de la vie de l'étage Age Revive. Age Revive, c'est un sème pour les peaux matures. Il va donner une autre vie pour les peaux matures. Donc, c'est un anti-âge. Une peau mature, quel que soit un peu de relâchement, les rides, le colchaï ou éclat. Donc, je vous semble une Age Optimal Age Revive. نتعداو طبعا باش نتعداو للمكياج النوفوتي الاخرى اللي هي انتي سيرم. اوكي باهي الحاجة اللي نحب نبدا بها كي نحكي عن الانتي سيرم هي كومون شوازير ان بون انتي سيرم. انا كيفاش نعرف انا الانتي سيرم اللي باهي ليا ولا الانتي سيرم اللي ما ساعدنيش ولا كيفاش لازم يكون الانتي سيرم باش يكون واضح طياري. اوكي ان انتي سيرم ولا هوني اون ان انتي سيرم سي سي ان ديو سي ان دوز اون ان انتي سيرم كوريكتور. دونك نجم نستعمل في كل سيرم كان عندي ان بروبليم دو سيرم ولا فاتيك ولا حاجه ولا
là, je me disais, je corrige des tâches, là, je corrige, par exemple, j'ai un bouton, imperfection, voilà, un jeune, je ne prends pas trop pour corriger. Donc, les élèves, ils jouent, il y a un double jeu, même le correcteur, ou même nous, anti-CM. Anti-CM, en mode, comme, là, je ne veux pas donc, il y a un problème de CM, nous, quand j'ai un problème de CM, l'anti-CM me dit, là, en fait, mais les deux, il connaît comme deux couleurs. Une couleur qui m'a, pris, les couleurs, on parle pas chez l'interne, puis t'as l'incarnation interne, ou une autre couleur qui est légèrement plus claire. Mais, qui a d'un peu sable, un anti-cerne, juste, bêche, rabbi, les cernes internes. Il y a un des cernes remplis, fatigue, le côté foncé, le couleur dans les CRMD, on a une couleur qui est proche des couleurs de la bachelante, mais on a une chose faite. Alors, qu'il semble un anti-CRM faite, ou étant des CRM remplis, là, on peut chiser. C'est pas comme ça qu'on utilise le kinachal, l'outil de la bachelante. Ok? Marcel, visite Novège, on va en savoir, oui, c'est possible. J'ai une question, maintenant j'en chauffe les questions. Donc, par contre, vous, Nickel, c'est un coup d'éclat. Un coup d'éclat. Je n'ai pas de cerne. Là, je me sens une teinte qui est légèrement plus claire. Okay? Et concernant, par exemple, le lieu, j'ai des cernes, la chute, c'est la fatigue, ou quoi. Donc, je suis normal. Pratique l'anti-cerne, le plus foncé, le beige, d'ailleurs, pour les jeux, tout d'un coup, le beige, voilà. Donc, on va aller pratique tout, on va plutôt pratique A ou Z, on va pratique tout, voilà. Ou à la fin, j'ai mis quelques petits points, dans la teinte qui est plus claire, bêche, pratique, là, un coup d'éclat, ta famille. D'accord, là où je vais quand même te faire la choix. Mais sinon, au KNG, on a des cernes foncées, on a un stade, un autre cerne clair. Alors, chaque une couleur claire, là où ils disent, ils remarquent les affaires, ils ont mis les cernes claires, ils disent l'or, ou les gris. D'accord? Mais, quand tu fais, je me retarde l'anti-cerne clair. L'anti-cerne clair, les amis qui font le château, ok? Ils chalient les voir comme ça. باش لابليكاسيون نتاع باش نحطو على البشره نتاعي اذا الحاجه الاولى على السيرم نتاعي ما لازمش الشحيصه معناها لونتيسيرم لازم نحطو ما يخرجليش ما يظهرليش في لي بيت ريدول اللي اون جينيرال برشا عامله منهم اللي موجودين هوني تحت لاغي اوكي كوا دوت لونتيسيرم لازم نحطو زاد كيف كيف مش حتكتب طبعا بعد سايي تحسوا بسيل ولا إلى ديسكارو دونك هذوما كلهم حاجات وزاد بقى لونتيسير لازم يحطوا يغطي لي سير دونك لي ديتكسيون نتاع تكون هكا موفل تكون ان ميدغ با ان ما شونش با دو كولور نون بلو ما ظهرليش اكثر لي سير دونك هذوما الكل حاجات اللي لازمها يكونوا متوفرين في ان بون لونتيسير لونتيسير هذايا سي لونتيسير دو لا غام دونك ذو The One Stockholm, la nouvelle gamme, elle est pratiquement elle est une gamme pro, d'un maquillage fille Oriflamme. Donc, j'ai encore un anti-cerne, les filles en technologie ici, le fameux fond de teint, il y a un jeu de la rue, le col de l'eau a vraiment méchant à marquer, mais elle m'a pas chère. Sortez les rajeunis, mais les ventes de tarfouline. Là, c'est un fond de teint qui est très éminent. C'est un fond de teint, elle dit, fuit la technologie. Donc, c'est collé, c'est une technologie, elle dit, en fait, elle s'adapte plutôt, tu mets le chat, ma l'autre, elle dit, ma tante, c'est les ahna fille, déjà, ma l'oreille, tu vas chat. Ou bien sûr, le coltar se marie à l'environnement. Est-ce que l'environnement est un chef humide? Madame dit, chéa, bab, srama, pour déshydraté, pour normal, pour mix, pour grasse. Donc, elle doit être colonne. Elle est liée à astro, à la fond de teint, elle est astro, à l'anti-cerne, elle est à la partie. Elle est à la chine, elle est à la technologie, si, mais là, j'en dis,
Je vais en donc, je vais la, la technologie. C'est que les gens ont la régule de ta carte. Donc, elle est vers la scie. Si, elle est le fond de teint. Ou bien, elle est bien intelligente, je dis l'école. Ou bien sûr, tu as trois anti-cernes. Tu as vraiment les gammes. D'ailleurs, et puis, il y a une technologie. Ok? Donc, c'est un anti-cerne. Elle est ralliée. Il géopara les choses. Elle est en train de se faire. C'est un anti-cerne. Donc, il va riche les ridules. C'est un bon anti-cerne. Il camoufle, il rate les cernes. Il y a le coup d'éclat dans les cernes. Kif kif. Il y a pas de par exemple, donc tu fous, c'est voilà, pas de clown ou la rage, non, c'est un très très bon anti-cerne et c'est une très très bonne texture. T'as un cerne, c'est pas un anti-cerne à quel pinceau, genre poudré, donc dans les c'est la couleur la plus foncée. Hein. Donc ma pinceau, je poudré, au contraire, il camoufle bien. Ah. Bon, dans mon chayal. Mais, donc, faut ça, elle est ouf. Et quand les fonds de teint, vous êtes d'accord? Peut-être le fond de teint zinc, ok? Il est fait la même technologie que l'anti-cerne. Donc, au top, je vous donnerai avec le fond de teint et l'anti-cerne qui va avec un rate. Et le fond de teint, il est à 45% des kiff-kiffs de remise. Et je vais vous aider. Donc, habite l'article que vous avez à la même chose, c'est l'article que j'ai à les offres. Mais tu cherches une femme à des produits associés le bras et des œuvres qui sont très intéressantes. Donc je me suis dit pourquoi Khalil Nahik Obza Shaya a les œuvres, elle dit vraiment, elle a pour moi force à l'étoile en 10 ans. D'accord? Donc, et bien là, si, avec toutes les teintes, les teintes les plus foncées, la belle liane, donc Bacharam Rabash. Ok, donc toutes les teintes de maman aujourd'hui, ou qui m'a rendu comme fille de la technologie SYNC, elle régule le fond de teint par rapport à la poche de ou à la lentille, l'environnement, mais à la chauffer. Donc, ce sera la valeur de l'humidité ou la rage de maman. Kif kif, nouveauté, elle est à moi, c'est l'anti-cerne ou correcteur, qui m'a rendu comme 45% de remise. Voilà. Blush plus, fond de teint. Ok. Ou le fond de teint, en fait, fait un indice de protection solaire de 30. Donc, nage-mou, c'est ça, l'eau, malgré, ma tchatou, un écran de 4, de 30, pas ouah, de 4, c'est pas ouah, c'est largement suffisant. Maintenant, je m'amène, ma tchatch, un écran total sur le visage, sur le fond de teint. Le fond de teint, il fera l'affaire, malgré, il faut mettre l'anti-UV. Mais, c'est le parfum éclat blanc, plutôt eau de toilette, éclat blanc, 50 ml. Éclat blanc, c'est un oriental floral, c'est un parfum floral, avec les parfums, les belles de cochon. Donc, en même temps, c'est un côté oriental, et donc, qui fait que je dis, venez, donc, c'est un parfum qui est légèrement musqué. Les parfums musqués, ils vont pas chasser, vous manière d'élégance dans le parfum. Et surtout, vous, il accroche le muscle directement au fond de fond. Elle lit pour accrocher le beurre. Donc, tu vois, les parfums, ils chutent à cette porte. Mais je t'en fais un accord de mandarine spritz, donc pétillante, mandarine pétillante. Au bout, je n'ai pas, donc, c'est la note de, de fraîcheur. Je t'en prends un bouquet de roses dans le mood, c'est le côté floral, ou qui m'a rendu compte le muscle, le chat, le côté un peu oriental. Avec le parfum, il chute de quand il chute de l'accès au chèque, ou qui fiche, et qu'ils aient un âge de conserver, et le parfum, dès qu'il y aura avec accès période. Par exemple, qui fait le chauffe-eau, t'as sur tous les parfums pratiquement, on a surtout l'expiry date, on a surtout la date d'expiration, et le parfum, donc il est expiré, il y aura le 2026. Bon, حتى واحدة فينا ما تشري بارفان وتشدها عام، اوكي؟ حتى كي داو عندك زوز وثلاثة ديما نقعوا ونبدلوا ومغلولين بالبارفان، دونك ما نتصورش فما شكون أمواك باش تشري باش تزهس باش تخبيه العام الجاي، هذا تعرف أنه لي بارفان أون جينيرال إكسبيري داي ديما حتى 2026 وهي كمان بيريود كبيرة.
كيفاش انت تاو تنجم تستحفظ على البارفان نتاعك. البارفان نتاعك ان فيت كي تحب تستحفظ عليه لازم ديما تخليه في الباب نتاعك. احنا عندنا ديما صنع اني نخرج البارفان ونحطه في الساك ولا نحطه في الكهرباء ولا حاجه وطيش الباب نتاع البارفان. ايفو ميو ديما تخليه في الباب نتاع البارفان على خاطر البلاعه ولا الفلاكون جاي الفلاكون نتاع البارفان ديما يبدا ان فلاكون ترانسبارون. دونك الفلاكون ترانسبارون باش يعدي الضوء والضوء راهو يهلك لو بارفان. علاش الضوء يهلك لو بارفان؟ على خاطر تو سامبلومون لو بارفان هو شنو فيه لو كوتي يعطي الريحه كل لي نوت اي لي نوت اون جينيرال سي دي نوت غراس او سون دي نوت ويلوز سي زيوت دي اكستراي تاع لو بارفان. روح البارفان ديما تبدا زيت اوكي. اي دو لوتر كوتي باش نلقى الكول. الكول اللي نستعمل في اوميفلا راهو سي ان الكول ناتشورال ايسو دو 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 الكول ناتشورال مش ان الكول دي ناتشورال. والكول ناتشورال ان جينيرال معمول بال مفرغش شعير ولا بالخمر بالشعير بالشعير. دونك ناخذ الكول دونك سي ان الكول ناتشورال. باهي باغ كونتخ لو كوتي ميليو اللي هو وين فما لي نوت سي زيت. تعرف كلكم انو الزيت ديما كيفاش إل سو ديكومبوز او بيان بالسخانه اوكي ولا بالشمس باللوميير بلوتو مش الشمس باللوميير. دونك هذاك علاش ديما ماذا بيك الباك نتاعك نتاع الارفان تستحفظ عليه باش تنجم تشد ريحه البارفان تقعد هي بيدها وما تتبدلش. كان عندكم ان بارفان عنده برشا وحطيتوه في دي كونديسيون اللي هما هامرا سخانه هامرا برد مثلا في سان دو بان ولا في بيت سخونه ولا حاجه اشريو بارفان هو بيدو وشوفوا تلقاو فما فرق بين التلاوح خاطر لو بارفان كذا مش بيان كونسيرفي مش مصاحب عليه. بارفان ديما لازم التمبيراتور امبيان ديما لازم نحط الباك نتاعك على خاطر الباك نتاعك عمرك ما تشري بارفان تلقى الباك نتاعك ترانسبارون. هذا تو سامبلومون الباك لازم يكون اوباك ما يعديش الضوء باش البارفان يقعد ديما انتاك وريحته ما تتبدلش اوكي. من هكا كيفاش نجم نطول في العمر نتاع البارفان نتاعك شنو اخر وكيفاش زاد كي نطول في البارفان في العمر زاد نخلي لو بارفان يقعد هو بيدو الريحه هي بيدها. لا تكنيك نتاع كيفاش نبارفو ديما اون جينيرال كيف نبارفو نبارفو نحطو هكا باش نقربو للبشرة نتاعنا. لا راهو لو بارفان لازمك تبعد باش تبارفو على خاطر وني احنا اون سو بارفيم افيك ان بارفان وي ولا بارفان ولا اودو تواليت بيان سور وي اللي هما فيهم الكول سوف كو لو بوت سي با باش نرش الكول عليا. لو بوت سي باش نخلي الروح البارفان اللي هي ليسونس نتاع البارفان عليا اي الكول يفابوري. دونك لا ديستونس من انت فوز الي ايفابوري ديستونس اللي تعمل باش تفشفش على البارفان باش تفشفش على روحك باش تفرفر وقتها لا ديستونس هذيك كي تطوي لا ديستونس بيان سور ديما الكول يسي دابا ويقعد كان عندك روح البارفان اي سي لا ريزون بور لاكيل البارفان يقعد في اخر الوقت من انت تفشفش من القريب اوكي. حتى شوف من قريب ماهوش فيه على خاطر يخليك دي تخاف اي كيل كو سوا الكول تستعملو فيه معناها تستعملو الكول اندستريال دي ناتوريل ولا حتى الكول ناتوريل راهو ديما نفس الحاجه يقعد ديما الكول. دونك الكول مش لا انت عندك البو سونسيبل اللي تو انت مش ماتك حاج هكا بارفان بارفان معمول بالالكول ناتوريل نو سي با فري الكول سي الكول. وني شنو الفرق ما بين الكول دي ناتوريل والكول ناتوريل؟ علاش احسن باش نستعملو بايزوبل بالالكول ناتوريل؟ خاطر تو سامبلومون سي كيستيون دو سونسيبيليتي. فما عباد كيف يحطوا البارفان على الريحه يحمر يعملوا الرجي فهمت ولا تقول لك انا انسان ما نحبش نستعمل الكول ولا حاجه كيما هكا داكور. دونك هوني افونتاج نتاع الكول اللي يبدا الكول ناتوريل نو با ان الكول دي ناتوريل. فهمني حاجه اخرى كي تبدا لوبسين فيستا كيفي باغ اكزومبل اوكي كيفاش نجم نبرفر؟ نجم نبرفر لانتيريور دو لافيس من داخل الفيستا ونسكر الفيستا تاعي اي كوم سا لو بارفان يفا سو شوفي باش يسخن الداخل باش يولي كيما ديفيزور دو بارفان دونك الريحه باش تقعد ديما
cette eau. Et il vaut mieux se parfumer sur les habits, à la chouïche, que se parfumer à la conterne, à le textile ou la chouïche, à la chouïche. Je t'appelle le parfum, je t'appelle le parfum que le dalle. Et là, 50 ml, ou bien sûr, l'offre et le château avec le catalogue, et comme Terdozos, bien sûr, comme moins 40% de remise. Ça me rend bien. Mais, et nous, vous êtes la gamme Kendhan, juste un point très important, et nous, le parfum éclat blanc plutôt, c'est un parfum édition limitée. D'accord? Les petites éditions, un produit par catalogue, c'est édition limitée. Donc, elle est un parfum raffiné, surtout là où c'est un parfum réussif. C'est un parfum qu'il m'a acheté. C'est un parfum vraiment de saison terne et réveillée. Donc, elle est un parfum. C'est une édition limitée, donc moi je suis pas à mal. Et le côté de la chanelle, kif édition limitée, mais c'est une édition limitée spéciale, chouette. Donc, ok, la gamme Anhani, donc j'ai la gamme Anhani Gol, j'ai la gamme avec trois produits. Parce que la gamme Anhani, c'est une gamme, elle est avec la gamme Anhani, niveau machinant, la chlie ou la salle. Parce que c'est deux actifs, deux ingrédients naturels du niveau, mais c'est une gamme Oriflamme, Anhani Gol, issue d'une culture biologique, donc c'est chlie ou la salle biologique. Elle est sans laver la gamme idée, une gamme hydratante, une gamme qui donne beaucoup d'éclat, que ce soit pour le corps ou pour les mains. Donc oui, c'est la crème riche, hydratante, mains et corps, d'accord? Ou que je t'apprends le savon, ou bien pour les mains, ou là c'est un savon pour la douche, le liquide idée. Donc, le liquide idéal, c'est ou bien le sablon en gel douche, ou le sablon pour les mains, donc ça se dit comme, ou qu'est-ce qui est, je n'ai pas le mini savon idéal, ou les déchets comme le mini à l'achat en fait, et surtout, ma monique va rentrer comme composition d'échant, avec l'huile ou blacette, lait et miel. Personnellement, tout ce qui est édition limitée, qui m'est rédoma, par exemple pour les mains, ou surtout les doumains, le savon ou le nettoyant, Dima, c'est comme le chenolard le bureau ou quoi, donc Dima, je vais vous inviter, qui fait chier par des vieux, je vais vous dire, le packaging Dima, je vais ok, ou texture, on a le gel pour les mains, mais je fais les mains, je cherche les dix, ça y est, ok, donc c'est une très très bonne texture, on a le gel. Donc, je l'ai stocké, on s'en fout dans les mains, on a le gel pour les invités, je vais dire, c'est dit, les ramener déjà, et en même temps, les mains, elles sont hydratées, pourquoi pas, à chaque fois, on fait une crème pour les mains, mais surtout, une crème pour les mains, mais chaque idée en général c'est pour le corps, l'idée est chaude et simple, mais par contre, il y a un tube ou un crème, on met le gel nettoyant pour les mains, donc on ajoute le tube, léger, smidi, ou une crème hydratante, on se fait sur le déouf. Et les savons, et la reste, avec les petits savons, ou les rétrograde de mina, là, on met les savons, surtout, il y a des ou les yéni, on met les mina. Je m'en parle, juste, on met le bas côté, on met le bruit, le nèche, le bruit, le nèche, le bruit, le nèche, le bruit, le nèche, de telle façon, on va parler, on va dire, c'est une astuce. Après, je me dis, un petit savon, tu vois, mais bon, je suis arrivé, je vais dire, c'est bien, il dit, voilà, hache. Sinon, la crème,
crème les aigus. Corps et mains, elle est disponible dans Stigma du aménagé comme elle. Par contre, le gel nettoyant ou le petit savon, donc le petit savon à l'huile et le gel nettoyant à l'huile, table de radio, je compte en back order, donc édition limitée, Maria Melissene chargée, bouche radio, donc radio en bouche radio, d'ailleurs, la vie en 45% de remise, transformée, finie, parfumée, et non, son, non seulement l'idée, elle est retenue au moment. Édition limitée, donc Gio Mala Balak. Tu vois, comment tu quittes les nouveautés de code, ok? Parce que je n'ai pas encore les nouveautés, je n'ai pas encore plutôt chauffe les questions. Là, comme juste, je n'ai pas une note rapide à les offres, qu'est-ce qu'il y a des offres intéressantes? Donc, oui, je n'ai pas, par exemple, meilleure offre. La médaille, les déo Roland, les mots, les deux mains, ok? Parce que, bah, j'avais très bien les déo Roland, très bien les déo spray, ok? Donc, vous, les, elle, quand je connais les déo Roland, donc, quel que soit pour homme et pour femme, un peu moins 50% de remise, 36 000 millions, voilà, le Roland, ça va aller, faut que ça mette fin. C'est ça. Bien sûr qu'il y a un code qui est Oriflame, ça va être encore moins cher. Donc, Bibelèche. Donc, vous, par exemple, Divi, là, je me suis mort à un catalogue. Donc, PDI, technologie scratch, scratch and sniff. Là, je me suis mort. Et les parfums. Donc, femme signature, Big Legend, Domazos Courant, femme Miss Jordan ou Divi, et les autres, il y a beaucoup moins. Notre Jordan est Gold original. Et puis, il y a les Doma pour enfin, donc c'est une occasion. Chouane et Chouane, ok, des parfums qui sont en offre. On a une offre spéciale printemps et il y a 30% à la, le maquillage d'alcool. Donc, je suis en film, je suis la palette, les mascaras, les crayons, mais il y a un peu de choses comme il y a un petit mot. Et il y a l'héroïne de ma rata de la j'ai ici. L'Afrique n'a pas fou les marrons maïs, les vernis à angle, et surtout les couleurs, mais demain, les c'est des couleurs pastel, ou qui sont très à la mode cette année. Donc, ce n'est les couleurs, surtout les couleurs en attendant ça, il y a du pastel. L'Afrique nous fait, l'Afrique nous fait, donc, les couleurs, c'est des couleurs qui sont pastel, et les rouges à lèvres, encore, ils veulent garder ce qu'on les habou. La texture, pas les rouges à lèvres, donc, pour ça, elle est, ils sont à 30%, là, d'après, de l'outre, fil, فيه شو اسمها التروس دو ماكياج نتاعي حاجه اخرى اللي شرحت برشا واللي فيها 30% واللي حكيت عليها انا بكري اللي هي لاغان فيرنيس دونك لاغان فيرنيس كيما كنت نقول بكري في اول النهار قلت لكم هاي لاغان فيرنيس هي مجعوله باش تعمل اكلة داير اسمها جلو مش فيرنيس اسينشلز اوكي دونك جلو اسينشلز دونك باش تعطي اكثر اكلة فوق لابو معناها كي تحس البشرة نتاعك غميضة شوية اللون ماهوش واحد باش تحب اكثر اكلة دونك تنجم تستعمل لاغام اسينشال جلو اسينشال اللي باش تعطيك اكثر جلو اكثر راديونس اكثر اكلة البشرة نتاعك وفيها 30% دو غوميز وبيان سور هذوما كلها تسد دو غوميز سبيسيال كاتالوج سي 3 كيف كيف كيرسكي Purski, surtout, manache et jarabtu, l'éponge, rahi, elle est juste magique. Ok? Donc, elle, personnellement, fait d'art, je me rajoute aux autres, elle me semble, pour nettoyer la peau, me semble, le skin pro sink, ok? Surtout, de l'application, ta sérum, ta masque de nuit, ok? Donc, me semble, la hadida, elle est dit, ta cire pour après le sérum, ou me semble, la hadida, le masque de nuit, peut-être le masque de nuit, et attends, oui, on occupe le visage, ça, ça fait un massage qui est très efficace. Dis-moi, pour le chemin, je vais vous faire l'application, je vais vous faire l'application, je vais vous faire l'application, la vidéo, mais voilà, laisse-moi faire les zones à la peur le plus tôt possible. Et le point de l'éducation, c'est le nettoyage quotidien d'un loge qui n'a pas d'un mais je ne le fais pas tous les jours, je ne le fais pas tous les jours, je ne le fais ok, nous sommes une femme alcoolique, mais pour tous les jours, ou hâte, par exemple, rach, merde, mon jatte, je note le visage, je note une crème, voilà, rage, toujours, l'éponge, elle est vraiment magnifique. Parce que l'éponge, on devait faire un produit, on devait faire un achat, on devait faire un produit, c'est juste,
une éponge au charbon qui est faite pour nettoyer la peau. Donc, il suffit que Tarsen Wajel tire de l'éponge, tape des mouvements circulaires, tu vois, je veux voilà, fille un éclat, donc, c'est cette éponge-là qui est, qui en relise le chat derrière, j'ai l'éponge, le hack, la taille, le hack, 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 le masque le hack, le hack, le gommage. Donc, le donc, c'est les autres, après, ils souffrent, ils sont très, ils produisent bien une femme pour le corps. D'accord? Bon, l'autre, c'est la crème pour les mains, okay? Mais la khika, le produit une femme, c'est le meilleur pour moi, hein? C'est le meilleur gommage pour le corps qui existe sur la planète. Collat. D'accord, nickel, hani, gommage pour le corps, bravo. Surtout que j'ai une peau qui est légèrement déshydratée, les mes cheveux sont assez doux. Hein. J'ai même pas de prendre des crèmes ou quelque chose que la peau a mis des chinois. Mais sinon, bravo, il n'est pas très, mais la peau, la peau est tendre, presque la peau dure. Pourtant même un gommage, en général, pas de gommage, presque que la peau dure comme elle est attirante, je me fie quoi. Ah j'adore, vous n'êtes un gommage qui est vraiment doux. Pourtant, fille, je sais pas, la houbaïbe qui est doux, normalement, c'est du sucre là. Donc, le sucre, je viens avec, c'est un antioxydant ou irradé. Donc, bah, de fini, ça peut le mettre pour le, une nouvelle peau, le best bachelor d'Ida, voilà. Il faut l'essayer, le bicanal pour le corps. Bravo. OK, تحمل مسؤوليتي لاني في كل لايف نعمل شديو في بالكم غني سيت الصبي في كل لايف نعمل يعني كون جو بارل دان برودوي OK سي لو برودوي ما جاتوش ومانيش وقت نعبي راني ما تشوفوش وجهي قدامكم ونتخيل نتحمل مسؤوليتي كامله برودوي ماشي لو بيتو وماهوش مقتنع بيه عمركم ما تشوفوه يحكي عليه بقولي ساعات نخلط اكسبيرينس بيرسونيل بقول ساعات ننصح عباد بحاجة اللي انا نعملها نو ما نجمش تخوف كو بارتاجي كيف نبارتاجي معاكم ولا نحكيكم على حاجة انا نعملها باغيزومبل كيما بكري صابون كيفاش نحطو في الحوايج ولا كيفاش نستحفظ على هذوك اللي جاني فيهم بون لي مال نظيفين خاطر جو فوا كو سي حاجة بالحق محلاهم في يدي معناها ايما جيت الصباح باش تمد حوايجك ريحة الدريسينغ بتاعك ما بدها معناها هكا كيف كيف في واحد يغسل يدي يقول لك والله ما احلاها ريحة ال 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 النيتوايون اللي يغسل بيدايا شنو هذاك تقول له انت هكا وهكا وهكا فهمت معناها مش حتى راني مش نقول له ايش ولا نحط في داري باش ما يجيب شي ولا اوريك نعم نو والله مش هذا حاجه نخمم فيها سي با سا مي او موا عبد يغسل يديك في دارك يبدا حاجه وحدي هاي حط لي كريم بوني ما سي جوست باش ندير الديوتي معناها فهمت كيما تقبلها حلو كيس مزيان يشربوا فيه وابيتو كيس كلهم يشربوا فيهم كلهم يشربوا معاهم يعني علاش تقبل انت كيس مزيان سي جوست باش تطرح بك تضيف لي ديك بور فيغ بليزير على بيرسون سي دعم الجو في دعم الجو دونك سي لا ميم شوز Donc j'essaie toujours de partager la chaleur avec moi. Elle est très bien, elle est très bien, elle est très bien, pourquoi pas, ou le chat, elle est très bien, elle est très bien, elle est très bien, elle est très bien. Très bien, je vais le derrière de l'avocat, donc il y a un chat ou les masques, ou les minéraux, on va le faire, on va le faire, c'est le chat ou l'huile de noix de coco, on va le faire en général l'avocat. Je vais le faire, elle est très bien. إذا حاجة من الحاجات اللي تمنعك، حاجة من الحاجات اللي تصحلك على شعرك، وحاجة من الحاجات اللي تمنعك علاش تمنعك متاع هكا دقيقة 90 فهمت؟ معناتها توا باريزومبل جيت نعمل في اللايف، اوكي كيفاش نعمل بعض الحاجة من قبل نشخص شعري نو نو خسرت فاش في شعر شعري باش نحيط في ابو غرا اللي في شعر، اثرت شعر وشعر هكا يظهرني نظيف لاباس عليه. دونك هذايا سي زادا بور ايفيتي كو نخسر شعرنا ديما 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 سيرتو العباد اللي
شعرها يزيد في ساعة. دونك قد ما تغسل شعرك قد ما الزيت يزيد يطلع. دونك عاون بالشامبوان سيك اللي هو هذا ويعطيك راهو فوليوم ويعطي ريحة بنة للشعر. اي نو سيلمون سا راهو اون ديغي كيفاش تشبيك وش تخدم على روحك تاع الرجل اون ديغي غسلت شعرك معناها الشعر بدا وحده فوليوم في فوليوم. كوكو انا مرة هذا شعري نظيف اي نزيد نعمل الشامبوان سيك هذايا فوليوم خاطر باش يعطيني شوية من فوليوم سيرتو كيف كيف نجبدو فلو نحب أكثر فوليوم كي نجبدو ريك دونك سافا أما كي نجبدو شوية فلو هكا كل نحب أكثر فوليوم بور الشوفو دونك نفشش خذوه قبل ما تفششو وتفشش ديما من بعيد باش خاطر هو شونس أنايا لو صار في تاعك وتاعك هو اللي يشرب الزيوت أوكي ويعطيني فيك فوليوم بور لي شوفو ما نعرفش سي فما دي بروديو أخرين اللي أنا نجم نحكيهم عليهم فما بليزيور برودوي فما بوليزان فما عندي بليزيور أوفر تخي انتيريسون دي بارفان كوا دوطخ بور لي بيي زاد كيف كيف يا بوكو دوطخ بوكو بوكو دوطخ ما نضربش عليك برشا خليني جست نعمل هكا نظرة رابيد على لي كيستيون شنو نجم نشوف كيستيون ماشي ثم جدي كيستيون هكا امبورطون بارابور على لي برودوي لي كنت نحكي عليهم معرفتش معرفتش كيفاش نعمل كان عندكم كيسيون توا جديدة خلينا نشوفها مسينا مانيش قاعدة نشوف في لي كيسيون الحقيقة بطول فاسون اللي عنده اون كيسيون نجم يبعثيلي او بيان باغ ميساج بريفي ولا باغ ايميل ولا على لو جروب نتاع اتولي دو فورماسيون بوتي اوريفلام بيان سور بون ما الحقيقة ما جبتش نقرا لي كيستيون ديزولي ما فهمتش علاش ألوغ فما 372 كومنتار دونك ما جبتش نقرا لي كومنتار لوحدهم فيت ما عرفتش علاش اسمع أنا راني كوتي هكا ديما راني هو اللي منع فيا نقرا بي دونك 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 masque spécial pour l'hydratation hein, il dit donc masque spécial pour l'hydratation donc le masque aidé c'est fine allez est-ce que le masque aidé à l'hydratation il est chi mal peau grasse oui on a c'est un masque pour peau déshydratée donc il très hard il y a hard la déshydratation donc il est chi mal peau grasse peau mixte ma petite de peau la fond de teint met sèche donc on a l'hiver technologie 5 donc avec un échec ou de n'est ce type de visage que l'on ou ma hâte à quelque chose donc met sèche je marche que je serai jolie dans des questions je vais ma دونك خلينا مانيش نشوف فيها لي كيستيون هادي لازم يقول راني علمني بي اوفر سي بون دونك فما اللي يبعث في لي كومنتار على الحيط جو جو با لي ريبونس سي تو بي بلي جوني كيسيون شنو دور الوجه سينو شنو دور الوجه معناها تسال فيها على لي دو برودوي هادو اوكي دونك نورمالمون راني حاطط لكم ان ليا اللي هو فيه لا فيديو سينو تمشي على الباج يوتيوب اتون تلقى لا فيديو ولا انا تبي تنجم باش نحطها توا لا فيديو اللي هبطت على ال شو اسمه
لي ماسك اوبتيمالز جدد ان فيت لي دو ماسك اوبتيمالز جدد خاطر الحقيقه حكيت عليهم في اول سينو نجم ترجع الاول اللايف هذا و ايفا انجستري دونك دوكو نجم نحاول اللايف لقيتو دونك انا باش نبارطاجي مدام على في الكومنتير دونك نورمالمون سي بون OK. Donc, Annie nous dit qu'elle a rajouté comme le lien derrière qui fait détail entre les deux masques et doigts. Mais, donc, elle a fait une icône le live dernier. Si vous avez offre exclusive page 5. Alors, on a fait ma formation et direct de parler offre exclusive page 5. Avec, donc, l'offre exclusive est page 5, les gens sont capables de faire ça. Alors, les produits du moment où je dis le shampoing, le pré-shampoing ou les crèmes soft caresse. Donc, dis à Tiscani, oui, ou le salarié, le QR code. Donc, dis à Tiscani ou le QR code, en fait. Et quand vous scannez le QR code, vous scannez le QR code, je trouve un des produits qui sont dans l'offre exclusive en ligne. Donc, tu trouves les offres en ligne. Donc, c'est l'offre exclusive. Donc, juste tu scannes le QR code et tu as le flashback. Très très bien. Donc, les nouveautés, les aujourd'hui du catalogue, le catalogue donc d'achat de l'idée. Mais, Charles te fait la visite. Charles, il y a beaucoup de produits. Charles veut profiter de surtout les offres et les tableaux. Charles exclusivement pour vous, nous serons pas chers, pardon, chers, filles, live, j'ai, filles, suggestives, de la série produite à charger, de la rédaction, ou de la série, merci beaucoup, bye bye.